Bonjour à tous, voici un poème que j'ai écrit au mois de mai 2017 et qui s'intitule « Pour peindre le Big Bang ». Vaste programme. Explosion, tumulte, étonnante lumière, grands nuages gazeux, nuages infernaux, partout grands tourbillons et gigantesques sphères, c'est le commencement, tout est brut et nouveau. C'est le commencement de l'infini sans bornes, l'univers se réveille et sans cesse s'accroît. Avant, tout était froid, inexistante et morne. Maintenant des titans font entendre leur voix. Le berceau chatoyant, de seconde en seconde, s'étend de tous côtés et brise le néant. C'est la forge de feu où des milliards de mondes, comme autant de clarté, naissent à chaque instant. Dans ce brasier terrible et incommensurable, dans ce chaos premier, dans ce fouillis d'enfer, dans ce tout né du rien, creusette épouvantable, l'ordre naît lentement, lentement, tout prend chair. De ce tohu-bohu aveuglant et superbe, en de rares endroits, rares occasions, la vie émergera, l'insecte, le brin d'herbe, les êtres dont certains, doués de la raison. L'homme se dressera, croyant en sa puissance, et ailleurs germeront d'autres intelligences plus sombres, plus claires, construisant, détruisant. Tout cela jaillira de ce commencement. Dans des milliards d'années, de ce feu d'artifice indescriptible, énorme, aussi beau qu'effrayant, le vivant sortira, étrange ou attrayant, les serpents et leurs crocs, les fleurs et leurs calices. L'innommable naîtra, l'incroyable, le fou, de ce fouillis premier. Déjà nés les atomes qui formeront un jour les romains hippodromes et la froide Elseneur et la chaude Corfou. Elles sont déjà nées toutes ces particules qui formeront un jour les colonnes d'Hercule et les êtres humains, tous les êtres vivants, acteurs qui passeront sur la scène un moment. Ces atomes premiers vibreront dans la pierre, puis dans le feu, dans l'air, à travers la lumière, ils formeront des corps, puis l'eau des océans, s'unissant puis fuyant, sans cesse en mouvement. L'univers nouveau-né a en lui son histoire, en sa matière claire, en sa matière noire. Déjà, Napoléon sommeille quelque part, et puis Edmond Rostand, Kennedy et César. Déjà, Prévert, Gandhi, Victor Hugo, Voltaire, foules et empires, vous, mon père et ma mère, atomes dispersés, tout est déjà présent, et même ce cahier où j'écris maintenant. Déjà l'Annapurna, déjà les pyramides, et le Sphinx, et le Nil, et la fière Lagide qu'on nomme Cléopâtre, et le Krakatoa, tout est déjà présent. Oui, tout est déjà là. Déjà le fier amant, déjà l'ardente amante, déjà les vers d'Horace, et des fêtes galantes, déjà les requiems de Berlioz ou Mozart, tout est déjà présent, tout germe quelque part. Déjà l'arbre, l'oiseau et la fleur et le glaive qui fera choir César,
et la place de Grève, et le roc qui un jour heurtera Charles VIII, tout est déjà présent, et s'assemble sans bruit. Tout est-il planifié? Napoléon? L'insecte? Dans quelque grand ouvrage écrit en grand secret? Ô plan mystérieux! As-tu un architecte qui pétrit, qui sculpte et qui sans cesse crée? Les atomes sont là, mais le hasard commande, affirme ma raison. Pourtant, en ce grand tout, tout est déjà présent. Alors, je me demande, j'hésite et cherche en vain et crois devenir fou. Le berceau chatoyant de seconde en seconde s'étend de tous côtés et brise le néant. C'est la forge de feu où des milliards de mondes, comme autant de clarté, naissent à chaque instant. Ce chaos formidable, un jour, va-t-il s'éteindre? Je ne saurais le croire et ne saurais le peindre.